na di Freetown City Council tide. Mi na Aisatu Smile Sesay. Dis na una program, Talk to the Camera. As wi kam fɔ kam tɔk to di mayor, Her Worship Evo Aki-Sawyerr, as i de kam tɔk to wi bɔt di registration on the Freetown Waste Project we de go ɔn rayt naw. Oke, yu nem ɛn udat yu bi? Yvonne Aki-Sawyerr, Mayor of Freetown. Oke, a go want mek yu tɛl mi sɔntin bɔt dis press conference we una bin gɛt dis mɔnin. Okay, this morning we get the launch of an EU-funded project we na micro enterprise. Effectively, mek a jɔs brok am dɔŋ. Na 61 tricycles we EU de donate, we wi de ebul fɔ mek biznɛs dɛn fɔ kɔlɛkt dɔti. Ɛn tide wi launch am against the backdrop, what I mean by that, alongside a wider investment we wi de mek, sistɛm we wi de put fɔ kɔlɛkt dɔti. If di gentleman with the camera wan tɔn arawnd, i go si on the wall behind am a list of wetin wetin wi dɔn de du insay Freetown pan dɔti biznɛs. Wi gɛt di nyu bylaws, wi gɛt di transfer stations, the waste providers, the street bins, street sweepings, market cleaning, sewage system plant, cleaner zone competition, sanitary inspectors. So yu kin si se wɛn i kam to sanitation, nɔto lɛk wan tin wi de du. Wi de rili mek shɔ se wi bil a sistɛm we de stat wit behaviour, muf to collection, muf to recycling, transfers, disposal. So na dat wi de du. Ɛn dis mɔnin in particular, na concerning the 61 tricycles. Ɛn bifo wi du am, yɛstade ɛn tide, yu go si lots of movement de go ɔn na kawnsul bikɔs wi de in the process of registering ɛnibɔdi we de pan waste management. Ɛnibɔdi we de kɔlɛkt dɔti na di siti, wɛda na ɔmɔlanke, a se ɔmɔlanke, bilay na in ed, ɔmɔlanke, tricycle, vehicle, ɔlman gɛt fɔ rɛjista wit kawnsul. Ɛn if una luk, ɛn una nid fɔ luk, di map, da map de de sho yu ɔl udat dɔn rɛjista. Bay di kɔla, wɛn yu klik ɔn am, wi de ebul tɛl ɔmɔs operators dɛn de na da wɔd de. Ɔlrɛdi wi dɔn si, yu si di wan we na mov, mov sho se very few. In fact, da mov, da las wan we rayt de, 0, na in dɔn rɛjista so fa de. Di wan we na yɛlo, as yu de go, di kɔla de layt, yu de si se mɔ ɛn mɔ operators. So wɛn dis registration dɔn, ɛnd ɔf tide, wi go ebul sidɔm naw wit di EU funded tricycles, ɔlman we dɔn aplay, bikɔs wi bin advatayz. Ɔlman we dɔn aplay, wi go luk di applications dɛn naw. Di wan dɛn we kwalifay, dɛn dɛn mit ɔp eria we nɔ gɛt tricycle, na so wi go tek silɛkt. At the end of the day, the heart of the matter, wetin wi de tray fɔ du, mek shɔ se mɔ ɛn mɔ pipul dɛn de kɔlɛkt dɔti, so yu ɛn mi nɔ go trowe dɔti na strit. So na dat na di ishu. Bak egen, i impɔtant fɔ no se dis na job creation. Di yut dɛn we gɛt fɔ gɛt dɛn tricycles, na dɛn livin na in dɛn de kam gɛt naw bay west. Ɛn wi gɛt a rol fɔ ple fɔ lɛ wi siti klin. Ɔlman naw fɔ mek shɔ se dɛn yuz a registered waste provider. Dis sistɛm we wi de du de jɛnaret dɛn satifiket dɛn ya. So naw, if ɛnibɔdi kam na yu os, se dɛn wan kɔlɛkt yu dɔti, lɛ dɛn sho yu dɛn satifiket frɔm kawnsul we sho se dɛn dɔn rɛjista wit kawnsul. Ɛn lɛ dɛn ɔlso fɔ gɛt stika na dɛn vehicle fɔ sho se dɛn dɔn pe dɛn registration fee. So ilɛk na ɔmɔlanke, i fɔ gɛt di stika. Ilɛk na tricycle, ilɛk na vehicle, na trɔk, lɔri, i fɔ gɛt di stika. Ɛn dɛn yu naw, as the resident of Freetown, yu go aks meyɔ se, wɛl, aw mi go no udat de na mi wɔd? Wɛl, wi dɔn fɛn di ansa to da wan de. Di ansa to da wan de, if yu nɔ gɛt fon we na Android ɔ na Apple iOS, we de go na intanɛt, kɔl yu neba, lɛ una du am togɛda. Sɔmbɔdi mɔs de arawnd yu we gɛt da fon de. Dɛn yu de tayp insay di fon, insay di intanɛt, findmeinfreetown.com. findmeinfreetown.com. We yu put da wan de, di GPS, i de sho yu yu wɔd we yu de rayt naw. Dɛn yu de klik fɔ mɔ infɔmeshɔn. Frɔm nɛks wik, bɔt naw if yu klik, i de sho yu kawnsilɔ. Bɔt frɔm nɛks wik we yu klik, I go sho yu ɔl di wan dɛn we de kɔlɛkt dɔti na yu wɔd wit dɛn tɛlifon nɔmba. So yu naw go ebul kɔl dɛn. So da ɛkskyus we pipul dɛn bin gɛt, a nɔ gɛt we de kɔlɛkt mi dɔti, da ɛkskyus de, i nɔ de igen. Oke, as yu mek mɛnshɔn jɔs naw, yu se dis go sav as job creation fɔ di yut dɛn. What about di big kɔmpani dɛn we wi ɔlrɛdi no se dɛn wok de fɔ klia dɔti? Dɛn de pat of am. Dɛnsɛf de pat of am. Wi dɔn de engage wit dɛn. Dɛn nɔ de ɔpret bay wɔd, dɛn de ɔpret bay blɔk. So siks wɔds mek wan blɔk. Bikɔs if na trɔk, i de gɛt big kɔvrej. So wi dɔn engage wit dɛn, wi dɔn diskɔs wit dɛn, ɛn dɛn ɔl gɛt dɛn trɔk allocation. Di difrɛn wan dɛn we bin dɔn kam rɛjista, dɛn blɔks dɛn ɛn di wɔds dɛn we de insay dɛn blɔks. So di sistɛm na kɔmprihensiv sistɛm we tek ɛvritin into consideration. Oke, yu nɔ tink se dat go afɛkt dɛn biznɛs? Nɔ, bikɔs wi gɛt 1.2 million people in this city. Di statistics sho wi se onli 21% of waste de bi collected naw. So nɔ, spes de in di makit fɔ lɛ dɛn gro ɛn fɔ lɛ nyu entrants dɛn kam. Ɛn dɛn mɛmba se da yutman we de na slum eria, we de na hard to reach eria, mɛmba se da trɔk de, di big biznɛs dɛn nɔ gɛt fɔ go de. So yu gɛt fɔ gɛt different types of service providers, ɛn yu gɛt fɔ gɛt regulation so dat wi ebul mɔnitɔ aw ɛvribɔdi de du dɛn wok. Nɔbɔdi nɔ fɔ ib dɛn dɔti na gɔta, na watasay, na illegal dump site. Ɔlman fɔ go na bɔmɛ, ɔ in the case of di wan dɛn, traysikul, omolanke, frɔm the end of July, wi de put transfer stations we dɛn go ebul fɔ dipɔzit dɛn dɔti mɔ locally. Bɔt fɔ naw, dɛn fɔ tek di strain, dɛn go na Kissy, dɛn go na King Tom, bikɔs wi nɔ de alaw fɔ lɛ pipul dɛn dɔmp illegally. Na dat de bring sik kam na di kɔntri. So wetin bi di turnout of di traysikul rayda dɛn, di wan dɛn we de kam in fɔ kam du di rɛjistreshɔn? Very, very high. Very high. I mean, as of yesterday, na bin 130. A nɔ no wetin na wi nɔmba as of this morning, bɔt di nɔmba de go, as yu de si, yusɛf de si dɛn all over the place. Dɛn de kam, dɛn de kam, dɛn de kam. So as dɛn de go, di nɔmba de go ɔp. 180 naw. Wi dɔn rich 180. So di wan dɛn we fel fɔ rɛjista, wetin go bi di outcome? If dɛn fel fɔ rɛjista ɛn na jɔs let dɛn let, dɛn go kɛri am. Lɛk las wik, bifo wi stat, wan man kam, i se in de go Upline dis wik, i nɔ go de. So i wan rɛjista early. Ɛn wi alaw am fɔ rɛjista. So a no se tu, tri go de we dɛn go se dɛn nɔ bin yɛri. So wi go alaw dɛn fɔ kam ɛn rɛjista. Bɔt if yu disayd se yu wan ɔpret na dis Fritɔng, yu nɔ rɛjista wit Freetown City Council, yu go de brek di lɔ. Ɛn da wan de, di lɔ go bɛt yu. Okay, thank you. Okay, thank you. Your name? My name Haruna Orab. Wetin wi si tide yu kam na Freetown City Council, wi want fɔ no wetin yu kam du. A kam ya, a gɛt wan infɔmeshɔn we a gɛt we dɛn se fɔ kam rɛjista fɔ di wan dɛn we de klin. Lɛk mi so, a dɔn du dis wok, a du am na Calabato, a du am Waterloo, entire dɛn eria dɛn de, a bin de du am voluntary. So we a gɛt dis ripɔt, na in mek a kam ya fɔ lɛ misɛf go ebul kam gɛt di traysikul fɔ ɛp di kɔmyuniti. We dɔg de day na strit, na mi de tek am, a go to it. So we dɛn se traysikul naw, a kam fɔ lɛ a ebul kam sɔksid if a go ebul gɛt. So fɔ naw, yu nɔ gɛt traysikul we de du yu wok? Frɔm las ia a bigin dis program te tide, a nɔ gɛt traysikul. So na in mek a kam ya naw fɔ lɛ a ebul kam gɛt fɔ dis traysikul. So wetin yu kin yuz fɔ du yu wok? Bikɔs a bin de du am voluntary. Pas nɔmɔ, a bay dɛn tin dɛn, dɛn hand glɔv dɛn, ɔ a gɛt dɛn plastik wata dɛn a tay tay, bikɔs a nɔ bin gɛt wit pɔsin. A du am voluntary, so a de go ɛn pik pik na di usay a de si dɔti, a go. Da tɛm di dɔti bin de na YDM, da tɛm we da dɔti bɔks bin de de. So na de wi bin de go tek dɔti. Te a lɛf de, a go Waterloo bak, stil a de du am bak. So a dɔn kam bak na mi yon ples bak, we na Calabato. Ɔmɔs yu de rɛjista? A fɔ rɛjista fɔ traysikul fɔ 50,000. Oke, bɔt yu ɔlrɛdi gɛt di traysikul? Nɔ, a nɔ gɛt it. Oke, so na rɛjista a kam rɛjista fɔ lɛ a gɛt am, bikɔs na voluntary a bin de du, dɛn nɔ bin de pe mi, a nɔ bin de tek no mɔni to ɛnibɔdi. So naw, bikɔs ɔf dɔn te we a de du dis wok, a dɔn stren, so na in mek a kam naw fɔ lɛ di wok go bifo. Usay a nɔ bin de rich, lɛ a ebul rich de naw. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de tide? Di mɛsej we a wan sɛn to ɔl yɔŋ man dɛn, lɛ wi nɔ luk wi kɔndishɔn, lɛ wi nɔ luk ɛniaw we i bi, fɔ se mi na big man, a nɔ de tek dɔti. Dɔti na tin we de ɛp. A de tɛl yu wan tin, dis 2 ia we dɔn pas so, na wi tɛl Gɔd tɛnki we di meyɔ lɔnch dis program. If yu fɛn ɔt se di big ren dɛn ɔl we de kam naw, prɔblɛm nɔ de tek ples igen fɔ se flɔdin tek ples. Ivin flɔdin tek ples, i nɔ de te. Na wata nɔmɔ de gɛda, leta i dɔn rɔn dɔŋ bikɔs ɔf di gɔta dɛn klin ɛn di ɔda say dɛn klin. Ivin di mɔskito sɛf, i luk lɛs na intaya Fritɔŋ. If yu luk nɔmɔ to di pas to naw, prɛzɛntli, di mɔskito dɛn lɛs. Ivin di malaria, kɔlɛra, ɔl lɛs dis ia. So a de sɛn dis mɛsej to ɔl wi pipul dɛn na Waterloo, na Fritɔŋ ɔ ɛni say sɛf. Lɛ dɛn bi wea fɔ klin in kɔmpawnd, ɛni say. So wisɛf wi gɛt traysikul, wi de wit dɛn fɔ go ɛn tek di dɔti na os. So lɛ i jɛs di sik dɛn. Okay, thank you. Yeah, thank you very much. Your name? Farrell Thomas. Wi want fɔ no wetin yu kam du tide na Freetown City Council. Wɛl, a kam rɛjista di waste solid management we Freetown City Council se ɔl di we de du waste management. Bikɔs lɛk mi na traysikul a gɛt, a kam fɔ kam rɛjista di traysikul ɔnda di OCF we dɛn bin dɔn gi wi fɔs. So aw di prosɛs luk lɛk? Wɛl, i fast, wi nɔ si no ishu. I de go ɔn smut. Wetin na di rɛjistreshɔn fis? Na 50,000 fɔ traysikul. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn? Wɛl, a de sɛn mɛsej to ɔl mi kɔligs dɛn we at lis we gɛt traysikul, pushkat, ivin viikul, lɛ dɛn kam fɔ kam rɛjista bikɔs mɔ tin dɛn de ahead we rɛjista we yu go bɛnifit. Okay. Your name? A nem Abubakar Kano. Wetin yu kam du tide na Freetown City Council? Wɛl, a bin dɔn gɛt dis infɔmeshɔn, bɔt fɔ kam rɛjista, so na in mek a kam misɛf. So wetin yu kam rɛjista? Kam rɛjista mi traysikul. Oke, so aw yu si di prosɛs? Wɛl, di prosɛs, eniwe, i fayn. Ɔmɔs una de rɛjista so? 50,000. Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to di pɔblik? Wɛl, as a dɔn se dis to ɛnibɔdi we gɛt di infɔmeshɔn ɔ di mɛsej, fɔ mek i go kam, mek insɛf go, fɔ lɛ insɛf, lɛ i kam rɛjista. Okay, thank you. Mi Ibrahim Sise. Wetin yu kam du tide na Freetown City Council? Wɛl, a kam na Freetown City Council ɛn se udat gɛt traysikul, yu we gɛt rɔba, yu we gɛt wilbaro, yu fɔ kam, lɛ yu kam rɛjista, yu we de kɔlɛkt west. So na di rɛjista wi kam du na ya so. Oke, so wetin yu de drayv? Wɛl, mi na rɔba mi gɛt. Dɛn masada rɔba, dɛn blak blak rɔba, na in mi gɛt. So aw yu si di prosɛs? Wɛl, di prosɛs i nɔ bad bikɔs dɛn se mɔ tin de ahead fɔ wi we de kam. So wi gladi fɔ di rɛjistreshɔn. Wi no se wi rɛjista, wi bɛtɛ tink am, wi mɔs inklud de. Ɔmɔs una de rɛjista? Wɛl, wi ona dɛn se na 25,000. Oke, so wetin na di mɛsej we yu want fɔ sɛn awt de? Wɛl, a de sɛn dis mɛsej to ɔl mi kɔmpin dɛn we dɛn no se dɛn gɛt di sem rɔba dɛn ɔ wilbaro we a gɛt. Lɛ dɛn ɔl kam rɛjista, so wi bɛtɛ tink am, wi ɔl go prɔfit frɔm dat bɛnifit we de kam. Okay, thank you. Yeah. Your name? A nem Said B. Kunuwa. Sahid B. Kunuwa. Oke, wetin yu kam du tide na Freetown City Council? Wɛl, na mɛsej we a gɛt ova redio, se ɛvribɔdi fɔ kam rɛjista as yu gɛt ɔganayzeshɔn. So dis mek a kam na ya tide na kansul. So wetin yu kam rɛjista? Wɛl, a kam rɛjista mi ɔganayzeshɔn fɔ traysikul. Oke, so usay yu ste? Usay di ɔganayzeshɔn de? Wɛl, a de na Cline Town. Di ɔganayzeshɔn ste na Cline Town. So ɔmɔs yu de rɛjista? Wɛl, 25,000 fɔ rɛjista. So aw yu si di prosɛs, di rɛjistreshɔn prosɛs? Wɛl, i fayn. A tink se i de go smutli lɛk dis. Wetin na di mɛsej we yu want fɔ sɛn awt? Wɛl, a kin want fɔ sɛn mɛsej to ɔl di yut wan dɛn we dɛn de arawnd, se lɛ dɛn kam rɛjista. Di prosɛs is free and fair, so yu gɛt fɔ kam rɛjista. At lis yu go ebul gɛt vakansi fɔ gɛt, yu go gɛt smɔl sɔntin fɔ du. At lis dis na di mɛsej we a de sɛn to di yut dɛn. Okay, thank you. Your name? Edward Sigari. Wetin yu kam du na Freetown City Council? Wɛl, a kam tide fɔ mek a kam rɛjista. Wetin yu kam rɛjista? A kam rɛjista as we dɛn bin tɛl wi, ɛn so fɔ kam rɛjista tide, wɛda if di tools dɛn we yu de yuz, wɛda yu de yuz omlanke, yu de yuz wilbaro, yu de yuz traysikul, ɔl gɛt in prays. So na dat mek a kam fɔ kam rɛjista. So wetin yu kam rɛjista? Kam rɛjista traysikul. Oke, so us pat yu de du di traysikul biznɛs? Wɛl, mi de du di biznɛs na di eastern part of Freetown. So ɔmɔs fɔ rɛjista? Yɛ, a kam rɛjista 50,000 fɔ traysikul, pa traysikul. Aw yu de si di registration process? Wɛl, di registration process, i de in ples. Way mek a se i de in ples? Bikɔs na sikyɔriti fɔ ivin wi we de du dis door-to-door collection of waste material. Dɛn i de ɛmpawa wi fɔ lɛ pipul dɛn no wetin wi de ɔp to. Yu si? So wetin na di mɛsej we yu want fɔ sɛn? Wɛl, di mɛsej we a de sɛn, wi nid di cooperation of famili pipul dɛn, family heads, dwelling houses. Bikɔs we dɛn cooperate, dɔti nɔ go ɛva sɛtul. Dɛn dat mutual understanding fɔ de bitwin family heads, family household, ɛn wisɛf we de tek di trash out of de. Bikɔs out of this garbage collection, sɔm of wi dɔn kriet job employment, ɛn wi stil de on the job wit wokman dɛn, wi stil de wok. So wit yɔŋ man dɛn, mek dɛn nɔ luk di wok as if na another means of income generating system, wherein we una ɔganayz am wɛl, una de ebul andul una affairs. Yu ɔndastand? Lɛk mi, a stat an individual, naw a gɛt a workforce. Yu si, so wi de muv ɔn, ɛn 26, 27, wi dɔn pe wit wetin dɔn kam insay. So na so a de operate, ɛn ɛvri kɔstɔma we a gɛt rɛjista, ɛn a de operate on weekly basis and monthly basis upon agreement between the customer and me. So di labour force de fɔ muv se yu de fɔ kɔva so so kɔstɔma, yu de fɔ kɔva. Ivin misɛf sɛf, we na mi na di ed, misɛf gɛt kɔstɔma dɛn we a de kɔva. So i fayn fɔ lɛ wi ɔl, lɛ wi nɔ luk am lɛk se udat na mi, udat na dis. Bɔt tide, a tank Gɔd wit dis. Gɔd dɔn blɛs mi so mɔch. So ɔmɔs traysikul yu gɛt so fɔ de tɔk bɔt? Wɛl, se yu gɛt pipul dɛn. Anyway, di traysikul dɛn de, yu si, na dat mek. So a wan lɛ yu ɔndastand. Oke, tɛnk yu. Yɛ. As una dɔn yɛri wetin di mayor fɔ di Freetown City Council, we na Her Worship Evo Aki-Sawyerr, dɔn tɔk bɔt di registration we de go ɔn, ɛn ɔlso una dɔn lisin to sɔm ɔf di wan dɛn we kam fɔ kam du di registration, wetin dɛnsɛf dɔn tɔk bɔt di registration, aw dɛn fil bɔt di registration. Ɛn mi we kɛri dis program to una, mi na Isatu Smile Sesay. Till we meet again to another program, tata.